صباح الخير البنات. Eh ben voilà، هاني جبتكم ال marché. شفتو حنا عرب نروحو vacances ولا ماشي vacances ولا نبغو نشوفو الشراويط. ¿Cómo son los? Attendez, j'ai vu des chemises déjà. Ils sont jolis quand même. Je vois que j'habite. 20 euros. زعما la marque. Elle est jolie cette couleur. Voilà، هذا هو ال marché تاع روزاس. تسمع كيما تاعنا حنا في البلاد، غير الشواله في البلاد عندك صاير، راني حاسبه روحي في البلاد. اني ça qui sont jolis par contre. On va pas venir entre septembre et octobre. 2, 3, 4. Really put me like so. ها مازال زعما نحطو غير صبحت مبكرة. Parce que là je vais prendre la route et on va changer d'endroit. Voilà les filles, c'est juste comme promis، قلت لكم نديكم ديروا دورة في ال marché. وراه ياسين. اللي ما شريت نزه. Bon mes chéris, je vous souhaite un agréable dimanche et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo. Allez, bisous les filles, à bientôt.